Ejo erengia asene sangerekano. Banyole ase nyumberi ya Twin Towers lirongolia gatano na kabere yani 7th floor. Ibiyumo Chiokishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio. Aiga utapenda. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Ine kwabiri gukuriye kimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya Gusi Star Shop ibyo gotoke miyomo Chokisi nigo yakoletere kimashini chingia echo chikutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo Chokisi asebali nene kurutinsamu cha Kisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo Chokisi na boko bakirisi mgwetera stinamba chabo Gusi Star Shop nedukore gene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri gurirense agerera. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Omancho moligeria bagata seni Ndizi TV bwaire byande onsi asogana tukubwati merobiri atogana tukawatu kwariganira kurubakete wekera chinga kibuye chiri tukolia Jumamosi kinsa ibere cyabona mugoroba merero kambe Nikoto koletera omoroberio obosera bwenga ekerengeria gose kerengekene tumoroberio no kwaletinga tonyera ko bato gutugeka chinga cheito kwa sabana abaibori elire twese asogwamo obwera ne bwanyara koba ubwikiranu monto gokorunga naye bwatebanga yaya mugoroba integetengira nenga mapera. Karibu sana bagadi bane asemergo yabona bagaka pasta tena hoteli Watch News saa moja sasa tunaga niki wakati ketukuligire note aprosine na saini nani ro mugako manero kwate pambie huko muburingi mako tawiri na ya kutakanara buteraga iga ko irakira mapirana. Karibu sana kura soko boko kwane goko bero koroga ya pasta Gideon tegetongere kamera liko ni mwancho muligereria motebe marita agosi umwanchwa umuligereria pia marasi ande kwani rifara ngere kwanile amangana agusikana neka yeta pasta Gideon macho. Karibu sana pasta imeyomorobele pasta Joshua karibu sana mwanjo marigereria wakwaliga nikasoma robeli ko sera Amerika kera byo senia mange naye kurwagu abo dwagerote na giko igule cyano kubatirana Marieta Joshua pasta Joshua bijana wana karibu. Asante sana Eliana Joseph Tamisi tukubata na Petra mukira kwanekia unachibicha murero kuchagukira sinchira yoboy kirano murero botambe asebitana ya Facebook Ndizi TV News Digital whether YouTube Ndizi TV News abo whether se website www.ndizitv.net na biga se TV ya ugagwe na badera ro ya SMS kunya weta sanga ekerengeli kiago amona intwe ribo lidiago amona intwe o marogobono asitokota kuligereria amange ayarengete ugwamate wichinga cheto abigo ekerenga ekerene tonya koba togusira kera tuliga igo tugusanga na ibirengere naro amange togwetera basa Gideon Yes era naro gwetaga kitona naro mosachi ngawe myaka nika makamiga aragwe kwanya aragwe kagota twesiri digetiga aragwe kwanya kakuna kwa yumo tuga okora address mati munyo de suti bjega abanye bjega bona timanye de no gotera kule de ta gotera no gwe kwanya gwe kwanya how do you treat this the king mbiyemo no muraria misi nyuma tutaracha kigepindi keiga twari gukwana no pastor iganga science nene ya tigaiga semu ya bantu bono alright n'ubuma
kerio gosoma egero ite onyore kibire chingia lakini ni obugima itabori mbi ngomo osubugima ekero gwa twarire family nabe kunyarekana nga kwamanyire no bwate kibesa nabe kunyarekana kwa rabe gete sutingia emine tiga nga nabwate besa yokugore suti lakini nabe kunyarekana ngibirengerere byikiro mwali bikumuchandanga nonya kimbegete suti tamanye tiga ne suti yabegete nane parale awe kwa ige science enene ne yokumanya nga kyubugima bwa mwanya bantu ko bomenya tuganyitekero yesa ko natondeka gutimo Yoro sana karibu aba pastor abaturigire tiga batanya ya diziti mutakoreta linchibu ya makunga kunyara boto gwetera ase chinga chito pastor na tikira kwane traswa seto bigiri tkoyare oboimo bogwata mangana mangi kwanyora umuntu utabwati omigire na bagu kwani ba na inkuruzi oyo bwate igabwate lakini pone tabwatiri baga yo gutumeka kibese asata gete apanga kibeke gose ndabona ndakora onyona bwato pinsani gete yes maybe ugambi no mukungu kandi wakore kini gatoba umwana bana bamate abuto gwa ondo monde biri gatoba bono kago etapa kare inyuire gente kyo nabakwe kwa gambia pakamuratu mane pakano limejando yes bono lin okumika kwi family wata jani alright biwa sana pasta ina kwa ngere birengere pasta nyo mundawo kero isaneka kibirengere yo kwa nyo rawata ya chembiyane yakakobera ase conversation yetu ya kila gituko almost 90% ya mana to kwanera nigo yeme chando to kwanera eme chando to gwetera ko gwama abo kumuta ko kumukwanera kwa kire byako ko pasta yes yeko to sera se amana ari negative rebi ama to gwetera school no oise koligereria muri kibwebu koyo mukurunga Paulo ngote barenga mwanya bantu kunyara komenya ubugima bunyare koba obuya nigo agotebanga namanyire komenya ekerombwate namanyire komenya ekerontabwati na onsi digo ngomotenya sai ngambi ya mono nkagitengi gento kia tobolirake no gutaka komanya ngaiga ekero birombiro tigamwe ba Kenya sai nekero bitayo mbiyo bono tigamenye manyete ngambi koletiki mbiyo yona sana macho moligeria negata tukwana chinga kichinde cyugo sayo utaisa kapasa no mate ege komenta yes egendo kende asinka isaneka to kwande uyo isaneka yes uisaneke number 2 e family yao okolibiri kibera ta komante bintu kwa ne family e family yao iraribaga tigumu ikonya sawo konye mumanya umane none kora ndo kwa kanisa unabona yakari kwa bena basiriki bao pakumwa komugima abo mangenga nkumbera no yongo mateli oyo onko mateli yes oyo ayale naya ikiagera kwa na atleba oye jirare ko kubi background yes obo kuna kwa tire kurugo oye jamenge na bana ba je njira na maito no mukungu jagoja oyo mateli abatakote bana yangosekera singi nyumani bono uyo mateli urayaye no jajaje bono naye kero kwa manye family na boko manya nganeri ngisa ko libe ko mukungu nanje tokore eri mukuna bakwanja kinya bana ne babwate komina na yandi yenje nako babeka bakanga ngende yabe ono ko bwatu murubiri oyo bintu bya mbigo tuomera no yebona sana pasa kile tumaiti ono chingana ekoreta ke gorengana kwande giga matano nyase nga pasta kwanda sabashirika bai o tano tayara ndo sadaka maalum usomo ndo chile tu wetire giga gwetare giga wato kwa chile kanisa ubamanya ile unabaterebe kanisa mwatanga ya kitika toire bosi wa bashiriki ile bana kwa mwatanga ya la baigweto muberoye akitwala uwanje komiga tomokon ase kanisa ya mushiriki na pasta berero ase miaka 3 wetire ko chana uno iyo era mwana kotera musabi komistimanti abu nkagetenga muna pasta tebire
nega neirie ayo morandia omanye your flock understand them kero kwa bamanyire bono uyu nande nabe kunyarekana murabona bo kwenda kwarandia abantu bache kanisa lakini umuntu okwarandira igare inko munywa maru ubwate group y'abanywa maru bakwenda kuwagacha bakora kuwagacha bamanya kugosiba kwa muranderi otigiro iranire kanisa kuikumurigeri nere bone ikiagokora egere takwenda ne group eri obwagacha bono murigeri ne group bona yaba Kristo bakuwagacha egere gakuru baje kunywa cyane yekora bali bakuru baje kunywa ndoki amarwa igobona oise ko ba understand mu pastor ate na boko manyanga oyunga kyo kumusaba na ande nga kyo ko encouraging abantu babwate etobwate bigwango aho karwe buna kwa korgendo ki wa sesenirego igotoli kobeka egoli erengaine tiga abantu barwe buna nyasaba seniriyo ko ruikomi tiga rukomi gekora na chiabwate Yora sana megawebo hasta tigato sase topic mara balo to kwa ya chi sajito dola to chi kore kolene to kunere goro buna maya ba to gere ko to gura so mo wito wakali ko kakati ti wiki pasta bane ni go oyomo go bageria aya to ba ko na usura de ba ya jete mo te be italiana kolenda so mo ba wenyo ni go ana to ko ba aso bosani go koti ase miaka ene emegima kumanya na nyaroka pune chire yawe kuyaganya ase nyumo kolende kire miaka yene tireye tete to faulo umusaba bendera kwa kunyuma na kwa nyangi kuruwago pakanyara kwa oso ase ugama tebonde amono munyaroka ise metinkianda pakamanya nere pakore nyangi awatokera bodiga ni gomnyete asugi mabwenyo mukurubija Iguria ine aba pasta banyara kwa semina kwa boro courtship komanyana munenyaruka numumura emyakebere nomwako ngerengo kinganana ki na abamatara kwa kwanda asema wabombo ekigego cha pasta bane kubaka na abara basira senyo bakurigire ina manyete katali no nenga na okware gebulore takabane na tanga misione Ona meto makoyo moko manye chimba na korore boniga anga tusaka senyo. Karibu sana asinjo pana ngana bule chake na pasta bitu. Tiboli nenga in terms of time frame na time length. Yes. Yoko manya. Miaka na matuko sechi. Biya mono. Yes. Okomanyana ke Biblia aseta yora asome buya. Yes. Onyore omurobelio bw'enyanki no kwanire meye Biblia lakini omurobeli bwo kumanya n'amatukanga nanaki no rutarakwana lakini narego ancho mo ligereria tolsome gitabu kiemerenganio isato isano wika isane mego tebaiga inga trust in the Lord with all your heart and lean not onto your understanding in all your ways submit to him and he will make your path straight ingase emerobeli yao yonse mosemeri nyasaye tibuegena chisemi chiao do not lean abantu abange tuasoira ase courtship nimanyete pastor ekerari se kanisa yaye n'abashiriki baye utaraso ase nyuomo egento kire bakoruka se ekenye amoreronga premarital counseling neta kirigo kwanyoriro musani omwanchi kwa tebire ngoyo nere mpangete narorire nganto gende bosio origi ushauri korwa bono abata bange bagutiga gosoa sobo semi obo baso ase nyuomo yabuneka bamanya gocha sobo semi Asa papon. Biar mane. baso Yes. abantu meto konyoro musubati kwanyoro mumura bege naine bamaitenga inche bunandigerete Gideon for example Naomi one kali kundigeria koranga uyere njira bigete suti uyere kuikabo muntu omuya na enje naligereri Naomi natebanga uyere njira bigete gancho n'umuntu omuya ogukagira kuri kwane nare konyoro mu pastor buno oyo motenga Naomi nero enchira pastor ari kurigereri Naomi lisale gutumia korora Naomi niri ngao kubwancho oyo na mwanchire na bare bonte binga umusubati oyo nonya kwa mwanchire enchirando cha kwirane
bono karamurigereria orori mboyo kwirana ni kwaye gose ne change igonga courtship tebwatinga utatiga ingoto korenta ime ase nginji gutaka kumanya buya ekora ekero ku advice abasa abange babira advice igo bakorora nga maybe oyo natagatagiti atakikurwo mu sound mone bakuburia basani bula bono kumanyita misi nyekimbwato mwanchiga ntete koko ngubunga kiumuro wande buyari lakini hari kwenda so mugaka buno oyo igahari kurigereria inadi agotumia different eye so that I don't lean tindi kuegena lakini ngegene bintu byonse asenya saa minasa pasagire magalo ya bono pasta jure de collector board pasto kwa nena mana mali pokigima ndugu mwana wanto osema wata ke kodia kama kwanza kala toka kubora na wata ya amisi nkiubate utara bakingo ta cheke ngoibo kigere gechuchu pasta kabisa njina rote bainga amagana wa kwani na bere ingana litangani ibiro tora tikaboni ibiro tojo gojak nandi ko toko kwanira enyuomo ye nyangi endo toko kwanira enyuomo ye nyangi ige wada jinjira ibire umuntu uya otagite kunyuoma wesete tibuja iga kororo muiseke takosine kanisa yane roro murwani bono akara mororire private amocheki buya morore amwanche akara amwanchire bono yenda bakora niki igago jambo li pasta bagere ko nyoma kwa nyoma rumo yes anyoni na inde aigase kanisa yao naona nyoma rumo nyarebe bono ingana ko mbori ne apa basta na nyoma basta baro tegerete na imuri desemi egento ko mbori ne mwana kugamba ne omote bino mutagite ko munyoma ogonte bietu agambire bona mabaya nkora so musubapyo ndi kunyara ko mote bige yo noke banjani alright banjani bona isa unjante bi pasta igo na morori tindara mane ikiagira naja nyago tebi naki na mwanjiri naki ayo mumanyete bona nabo kuamini iliopi no pangete no prepare na kiuba agite nyome koba umoko genda gusoko nyangi ogokora nubwategere genda bayiburi wa prepare bono muri tayari to cyaba cyake pingaye bona babo mugere mwise koria wanjire konda ke babo mane nyamura amalere para amena guseko munyomore mwise koria na rware kara kurira matukanga niga ngojara wa kansere rumi yayo kamanyi number 2 yes umuise koria no nyone kaliso muya ebina ko gamba boye akobwa ka no mutaro ya ngo itali akari bayibuli italia bwate ni ere nkon kinye ko kujikoyere mereria oyere ikere bonde victoria tamanyiti na nyono ko bana na yega amanyite nga tamanyiti ke yegere bona na bongo mo maene bwensi mo ya bwensi usobi bona no mudwa rusuko ko mate bona kera no luyo amana go decide what to do alright pasta uno ke kia bata ya bono koranga ukare ko de pasta kiyo uno ke pasta pode ose pare trivia kabisa ngone paranga padere abako muasa serious pasta kwa na ngale umuchando muna pasta ati kire goteba no ringa ki the beginning ngaki bachaka bono umuchando gerire nonyine courtship yaba long ne ringa muna pasta tebire kira kikere kene nandeke kene na kikiagerira abangi batari gocha saba pasta na kikiagerira batari gocha asaba bantu bari machua inki omwise kinamanyete nga nkogenda
unko tiga Gideon yoko enda se Pastor Joshua umote birigoro yoko endrume yane bone genda gukora ngako motebinga mu cyando toyo mbora rindi aibono go turabe tukumi Nairobi yoko korega ai nutanya goje kanisa yana tiga tu abatukumi na Nairobi ntomere fair ngekogera mu basto goja kumorora na mugolinga no nyatara motebi na mulinga narora koli na Gideon mbo ngakibwa mateki igonga the length ya courtship will be determined by the intention oko ngakyumuntaganeti na hata getakonywe na yene to bungaini ne kisemi chiaye gakonyora ngatege ne to bungaini ne kisemi chiaye aligiya abantu baramukonye bono rorio courtship na beko iromutie yekoronye pastor gotebiria mangana na narekene nkyura ganyire myakene kento ngeo gigo chiguchenchia ogotebirie kene umunyara ko uyu mumanyire karenga getenga na kimware gokorere gendo gyo kurukango gusigana na cyo gusigana kwa kabereiro ugusigana kuria umuntu ari gusiganwa abali iri nabwatirenke nabakwino omutienyo amwe gose wiki umusubati ukire yeko garaba gakaba babwati information mbama etetali bali gosoka bwabate gositali gutigaro terusiko bali gosoka kabere bono intu asinge tori ni debi intebi we struggle on our own. Alright, para machumbo ligeria ase marawa por sage karga kya go amai to gire to ga tie SMS no tumo to mo to mo ga na mabolia manga papa sa be prepared no tamo ya chakira go chakega asobunge unenjere mo kone kya ngamanya ko baba ku understand ase amange pasa ebia ken osa se coach be me ti fa tro monta ko ga pasa mo ga ko ba oro ke use mo Torada karaida ya ngoraki. Mbonera ta orokia. Inge ko le kuira this too long. Odo traso sinu. No nyangi sunada ya oroku baiga. Tagu taka kuaga che nyumba inye matirio nchirinse. Nyetura ke sao. Tura ke sao, ole ta matirio chons, umera nyumba. Ni nyumba nabo. Ikere nyumba mo ndo prepare mo sa. Nye nyangi prepare vindo byose mubate nyomba kwa gambi na bayibuli bakoira mali pono kwa vile settled pono gogo ya kenyomo iye kogendera lyoka pono udire yu kwete gatia egabwi nekero mama nyendo miseke pono mwas kwa nekeki tareflan ko gadrosi kora tigake abayibuli tinda prepare muti ya revita na inu moja ba njumo ichombe ella monebole práctica pero tiene rigiera bidu dinengia ko wanya na kuno kuya akile mu kana semo ba ile mu kutemo konya ko mwanya kunji soda mwa iroteri mwamanyana paka chisiri ki mwari ko toboya ka mwakorera ki hoteli no nyome yina be ha be ko sete Pastor awasa bango batanya tira mo maya jimi mabia ande mo ngire ngi ko musawe ate getamanya se jimi atara mua ko beke keregere ne ka tabere ya to chake merubio. I think the moment what pastor ateba the moment okori feel neba ninche Gideon omo antebinga motebinga nintagete konyome nawo oino mwanchiona definitely ni manyite kiaraga niegere munyuome igonga bantu will pretend at most egento gyuka kirago konya. In fact, I've told abasai bande ese tu abere to gukora seminar ngaki let us pray for your interest onye ko bwate interest no munyaruka ekanisa yane abasaba bange bagotebanga etuko bisirira iga bangi na bari kanisa ye nabe nyangi yane na ndato bwe barangengere igongi gintu nkiru muntu yagokora gendo abise mu cyandoki ore onye kene kwa wesimikira ase Yesu no murubiri uyu no yo Yesu inkyo ko barekora Yesu agoteba is all in all nere bionsi ase gendo asonsi onye kwayo cyakire de gomu pastor amanyena ki no bwate interest na Josephine. In Tanzania, I've been in Tanzania one time. Kanisa yabe bagotebanga huyu jamaa anaitwa Hamisi anataka kumchumbia Gloria. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea kwamba uchumba wao ukamalizie katika ndoa. Inkieko konya
omuntu nibwezi okorora Gloria igama etengoyo mbabwate interest nangu na Hamis ondete yokoswa komochegia ekebaki kirikwa goteba gecha gutaburi yagoro gutigete ke mundu ndete yumanyete ngabwate interest let us know gekunyarikana tereti buya we will definitely accepting her maybe as they went by asinari batanyora na buya igomurobelio yino oteninire lakini binte binge toko bikora secret emyaka bune yene omusacho yarenga so obwama tobo nabye byo mupasta gotanga ebintu bindi bikomanyekana bakabitata ke ogocha kumanyire yenyumo bigendere gusabe kwa imanyo taraso enyumo moyo gwakaganga oyo gochikonyora niriraika abantu babwikaine tora monsi abadamu Yorasan manchumo igaraga gorgodori gotisemo chenyamira gotanga abasai abange abamura ni go bago play hide and seek game yagara muna intwe abaiseke tuira too long ko understand osembale neken na kiumura izawa watu no mosa cha usumura o convince umwesi kana ya serious inde asoba matanu kono kati andu bali babere tuba do mundu prepared ule tayari kunyuma nero yo kutoka tebia yo kuna kila kandebi na prepare kunyuma pi lakini bwa jomba hivi na kingo korabasa na matebedi ayediga ngene ngabela ba oyi kuliko mwisiki toka kama kuliko mwisiki kama tiu mwana yo tabu atikene ne kyabwate anja ijagera nyasaye ngura tinjira kujusia nyoma tibwa bibe alikubali harusi kaendelea bono mbara babu atokora gwao buno gwate we myakene uyubona muligire iga igage ndi mumbira umwisika kajara te byo muntu getenga naye lakini nara bagate uyubona kana ko muriye kyara ko kana ko muriye ona ari na kuriyirwa era tulonga sibanyo Yola sana wancho muriye wona pasa asekot ngwapatikana hide and seek igegucha you see the basis to lay from the first time nelinga onye kule honest refill your interest hide and seek yekwera bote binde nona basae miaka yaitire amaega kitoko soma kuto kwega ogo kwenda mwarigania bamura twalikogania bamura bane batano limo toko genda tukagiterwa ase na bamura bagatumbura lakini rero gotebia banyarukaiga munabona basaye bane mbwate se skuru ya bongonta igonko batebi ko konyora umuntu karwa akodire skuru kwa akode form 4 kwa gire university kara motebi gutaka kumanya umuntu nareke netari go play and seek motebi nimbwata nko yane twenda korore uko tenga karatiga umuntu itata etiamanye egenda tata etiamanye kane gwaikire over 18 ninki atagete nona nko ya motebi bono mu pastor we kanisa yane na atageta tusabere ubwanje ni bogendere ko korugo kana there's a problem Yola marago ya pon wancho muriye nonya na boto nonye testimony hago kinori otebe asogwa matebwa ogo kumanyana maybe no mukungu no mancho we mwenere amonere chinga kiji for how long yana to kuira bararo pastor bago tebanga bora mole compatible enya okere set no munale set it takes the shortest time possible when you're going to senyu is it possible maybe you might land on the wrong person pastor gideon umonta kolema kuya kumbe negeta kunya kulema is it possible na problem nero maybe tora kwanenga asekotiship yeyo munya romo kubutora pana baba ko bana kurwa asekotiship ya amisi tu akora na buchiri for this long. On my personal experience with my marriage and courtship, Gesana Kanyumete, my wife Naomi, this now for 13 years. Yes. Ekene nkelinga tila masomamo mani. Tuiwana igonga nabo na igona onye uchonya ndida tete kumanyanya muito ne buya. Angu bakabano courtship. Miaka 30. Ebintu umbire otamanya so muntu bire inbuilt na andika amanye tenga muna pastor tebanga ne relationship ama tenga ne ya marriage. We can pretend we are human beings. Go kobera ini no nyane kero kwenda sobo yani onye kwali kobeke wrong town go kobeke sigati kwenda ka bono bara mwaka akora batanki umwana oyere umusero umwana umbuyare lakini enchera karari otenga to kwenda sabe buri atigambeke igento tete ko tebanga there is no duration you cannot know a human being. Yes.
Ibuno sana pastor. Which are these basic? Ibintu kibikora bire basic umusa umumura osenyaruka asikuwango yasoba kagaya misi kurwa senyumba bakuru na amanyiro no mugekana ayo no mu uchena bakonyomera mbire bibiri basic turayego ya mumura kwa manyirike nekiriga bono batugusubulu uskamutura kubanga emu. Stop in Morocco. Paliko open. Pi. Go montao que duri ki paka vai guana pi. Bono ga koreta mangana ya. Waja konyoranga abuate ba kumwana kwa no yoka. Muga Rusia bakire kana bairi. Yes. Bono mbali inyoma ya lero desikiri buneri nkuru. Yes. Na kyoroje amaburi toko baburi yabeba kirero nyangi njiyo. Así que ya me voy a tocar favor como te vi que en que era tu tiro o no como te vi un monte que en esta tagueti oye lo más que está antes venga pasa te coño como dice que en allá informe o no taguete mo gañe to yo manes como buri miren que le que ataka kwa engi baka wiki o mwana Ufom. no mwana Yes. na kyo kola ngiri kunyoro omwana kamera kumubuliga omwana oyo bokora nole agari university okola university anyola first class ona Yes. Askemo. anyola scholarship ndaye masters ndikamo kunyoma Right? nyangi ndikamo kunyoma inyuma ya usaiga bayidiga kiri nyangi Yes. ndikamo kunyoma ndio bokora bono mwingine ndio betayo bona ayendo kero nkiringa kabumu subule enyoma yao ibika sabanto balios umangite ngambago mbako yebuya oteliwe kene era uye Ibuno sana pastor kire ndikatira nasole ibole tundikatira na yuroche tugande gotabulia ayabwa ngokigima. Ekie egetabu kia Abakorinto, Yes. Abakorinto entangani, no, Thessalonica. Yekare goteba iganga, it is God's will that you should be sanctified, that you should avoid sexual immorality. All right. Ebina bibintu byabwango bwango omuntu atakere purity and holiness. Kukwanyolira omunyaruka kukwanyolira omumura netakere nayo oligererie nga omuntu oyo nekungete buyambu yale ndete amangana yobo amate bwaya mona Nyasaye. All right. Ebinde binane mbirigo chase nginchoro mungaini. Ndirigo chase ngincho somete. Ebigo chase ngincho okoligia obosibwa bwa Nyasaye through prayer na hande goika muno mu pastor tebiri. The problem ande kuchikobo nelinga abantu aba they are not honest. Na obagocha bagotebinga bono pastor tutete premarital counseling and bwangu ego oberi babangiro mete mutinyi utegalete kumbu musubati yo nalinge pregnant bago so asenyumo yabo bacha kolenta bona sibastanga tokonye uyu ga baiga rero bakabwate chimessage kimwali gukwanda chesimi ese nginjo bachete bakapaste wiki ye musu mutinyi nane babeti abantu bekene igo honest nitakeire bwangu nabo kumanyenge wiki ye kinamu akiritaga ntebinkali ngangunda kwana na mamumino nganyo ndenga karate ka bono gaso bo ebintambo biya manye kaso akorora ngabu mo jana no korete noro Tumara sana ebro baya bro. Pastor iyo somo kwa fundi inyange ya manero na nyolete ngende tikasana Yes. nganyo ba muloga ja bisike bakagenda bono libikyo meyi kuyi ujia kire bono likia ikire e wiki yiyo mu misiko ya kanyoroma chome jaji inyangi Robert, indairika Yes. chome jaji e wiki yo ko bwatania ulike nyangi mu misiko ya kanyoroma ono misikire yo e mu wani ono awe ko na kumbule ko ko mwe dona te betu muy buen aga kero mumbruri si nkamati ajiro mutenene agaja ibi ajira so ire nyomba ngategi muy burira oko tegi muy siko acheno omwana asoe ku nyumba mari no omwana so ke boje ono ibi abamura bajira se tamu kose kiaba bagaja baikaranzire umu siko ya agaja no omwana madu mumura mbere ndoje kwabere buya
Ono ndenyi naye akyo kwa ni nyangi umisi kama mura wanjira na mura kwa ndoje kwa bele buya ndere ni yo Pasta gitu. That is the dishonesty to kuana na ki. You know, sometimes no muna mo pastor tie ko tebanga umuntu ugie miake no musacho uyu. Umuchano no koletete no linko. Na ande you must naye onye ama ene enyuomo no muruberio nyasaye. Na kitu ateba enyuomo no muruberio nyasaye na ande migere anka dia sebuku. Koko ye chaka na masabo na koligie obwanjani bwangu bwa nyasaye. Bono again the kekero kia you will be played, it will be hide and seek, it will be hit and run. Ese ngencho turachaka no monyene omuige kigendo kie chinyuomo yule nyasaye. Marasa, Mariga Pasta, hello, happy listening of Osera. Me, I graduated, met a young man, we started a family. But I'm the one who suggested to him to introduce me to his family. Was I wrong? And we are moving on well and then have seen, built a good house as a woman. Everybody. Yes. Ekero mwanjali, mwigirani. Bono musubule bro. Como le digo, mañana voy a llevar boyaga, osoyo boyaga, bona ubu kende kiyo o kongo ne boyi kera na mwigwana ne mwezi. Busubule bro na boyaga, eno manyi, o korata ko kumanya. Bona abo bishimaya. On top of that, majorly encounters na atwalire abasubati na ubako batayari bwango gotebyo mu muranga tigatumanya babasacha ntuli bwango ngatigaro nko irumanye yekora abasubati barabukaro rirenga nubwate oisane girenga umuntu na barabo musachone daho kubuli ngati nkomanya mama nubwate none sister yao na yakira nonya nesim iriye kumu create confidence yumanyanga bono rirorio na asoire kugita enyuomo yane nazo igoni umumuru na mochere igongwa kero ne sister ya mudenga gakikwana na Gideon Yara sana na mayabono sambo machumulire kare kiago amona itwe kare to kulire amange yenye ko baga kuna achinga cheito na boigo ana pasa ise to akwana le ya amana ya pastor na ekere to sera senyumo ne ngwa tu ko ira ne ira na kenenga Yes. So it's a process. It's a process. What happens on the way, Pastor? Rende ase ochukiabera kuwata ya oyono chingata ya banchal. What on the process mo etokomo komya? Kwa realize chi weakness gete chira ase e partner oyogo kero kile chitako gete kigima ndo feel thing. Ndo chingana hayo. What usually happens? You see, marriage is for the two. Yes. No yo korora a weakness. Ebu kwe kale watebaiga. Toa kwanza politi ndani ya chicho lako, ndi utoe kipanzi ndani ya chicho la nani? Langu. Na bekunyalekana naye nayo usinyete pi. We are not, I am not perfect. Ndole nyamo itone, una taikira neti. Nke wango, yekora na nje nimbuga bole uga. Na bekunyalekana na nje, igonkale goyenda nakuana n'abantu, umunyamo itata target. Usakoranga nayo ukoseka mono n'abasani, usaba kungwa, usaba ntaba opposite sex. Lakini nje kondo chenga gagwa kirwisi milioka lioka. That is a weakness. But I have weakness. She has weakness. No koborani. And in short, inche. Ona so ete nyuomo manyite I am not going to do 50%. Mukungu atukole 50%. Yes. I do my 100. Asako ngumira abuno. Abeta akore nonde. Tuise kogenda in that process. Yes. To korra the weak because lazima matu wale weakness. Akara mwana mamanire kunywa mana. Ege ndongere kugora baba banaki to wanu mutamanye chimu cha uchospi. Bwana sigana chima uchospi. Na kia pokera mo sakano mwa na ende kara machi kwa mumani boro. Na nume no kulinga ma ba ko nda be ga. Ana ko ga sama sakana ida ga chi tirenge. Ono mwana ta ko kumanya pies. Na no kungu. Como kugenda kunya kurukira ni chimbu nkenge mwanya kuomerani kono na urukiri yane
twaeshare Yes. ekonyora chikura yagenda etenyora chikura Withdraw. kwaitiga mono gwikamumanyane tiri kuri mukima mukindu ngomate wakuri bono iguru yaye amanyena gitogokora bono bakubundi okuganya wacha twenda kuragira Osneo tipotio kugorobeka. muru chikirikia yamutebi yaya uranda agirwa ndenda yigote gatoliye opipot basi mwanjira mwende kinege tumogoshia bono njina no yorete yayende nerore ondo batebinga chikuna rali ontule ndorobura kitoro chikorapi mwashia bono kwanjira bono kwanyu usiku koja usaine Ugocha na kwanyu babo kijitaya uliyo kibase borura gerora gera mwana Ndio sana. mabaria Pastor Joshua. Yani amana matokeo nande digo ai yo semia obonasio machita bakota pastor nande que tengo muy carangora yorande ai pastor gara sumbarangora kwananga esiri ndo matumeka mu karanga esiri mbie buge ya njena misi nyoma da pastor imbatu manchono kuka inge buge ga bara so sei na kana misi na gara so chiaria kinga nande bunga kawira na bago chaga bwa misi batanga na bakesa na barache batanga ya musigo yu ondwelero enchirenga igo tokoleranya senyome wose enchire pasta kolenga no korokeranya asugoro. You are very right. Any assumption. Yes. Any assumption. Now mionage na bonda tenge nga umusigo rio korek ondwelero nyore kyosibini manya kwimukiria maboko gojina mina kolendoki na igonga ne opportunity utaranyora koe buyo ekora naro abantu bako swasi kinyo otigoyo onyo banyume gosenka tatu kuminga inki kwa rocha so wacha konyora muri atigitu mutangani nero gocha gochokinie gisako Yumana sana mawaya bono machumu liye chinga tuwe tuko tukulegeria mange na koene kia nganjira kitura ya kwa tukubeka obwa mate witu ndocho bosera na ukale uchakera umate likwera pasta zwane era likwera kwa tu kwa ngo buriyo bosera bwika abange tuwaye umuntu atana ya nama nyetenga ayana na kumera asini mwegera chika kichawo na koene kia nga anene ikereka kiria no manjuru yuga tia so mubwa mboro pasta tukole about selective but they are too much selective. Yaga ira chika chinta mukata jaya usman tag tunu wali na na baisa ne nyoro wali. Yes. Pole na bakata ya tina nyuma misi ya siri ntara nyora. Yes. Let's talk about it. Kero muntu na bugate that right. Yes. Muna bono ndo bugate temperaments. Muntu na role sanguine, muntu na role melancholy. To gutaka kumupush. Igonga getenga we take also muna bono turabarandia in our respective churches neta keire we mentor these young men and women. Igonga ente men neta keire na intwe una bible una barai koba mentor because komo konya goikera that dream gekora na bali umuntu medena role ngora utagete bintu bya bigende ngora to kumupush okonya mwetanire nane nono obwa amate boli ari gutwara naye bunu murandi atebe ngati gabo kuchikoke tigabo chibobe igo muntu kugani kwaye tigago tebe abantu togwanchirane tumanya ko guide towards the right choice towards that which he wants onye gataito muntu murabo anyoro muntu murabo lakini to ko matainga bono nyuma no mumwa kwanyuri kwamerere chibucho onyurire gabo konyora nga kwamogose. That is my take. Pastor inche nona kini na rodigere igendo ya kitegonsinya na genda kwebori ngana kiona magana yari na ikero ko ngendo mujubu muntu kwara mukumu uchikumurigire yaye uchikumurigire ngana yuya digire pya kamwanja akobora papa ora yundi komonyora mwana komoseri pi enjirari igendo na konyora Kirumuntu nabwata sakororo muntu mune kumwanje. Alright. Undi baho chikosekaika seka yamogokia oteba bakonyo kwa mana barago mbale ba oyone undi appearance yo kubusibuke jirari gari jira kumurigiriri kiunere asinaru muntu korra wancho muntu kwa itanekana konye kurigi oyone bas tadabino
Ero nyoma mbi. Na ikereire. Lakini aho kumuligereria. Okuminga kwa. Na isuwa ko nyo mo ta nyoma kerero. Yes. Oyo mona aluchi sinali kurambia. O musubati umuya. Lakini umusacho arabwate no kereme kigo gachuni. Umenya mo muzukanse kaburi mungana. Ayo kwa hiyo karo musubati mwako yo kumenya mwana. Ale moyo oyo wewe ko kitani oyo. Ndio tukagamba. Bakiri ya bantu wanaendelea vizuri. Iko na kama tena asina kama mtaka hiyo mtu kwa. Yes. Tu wanje mkana ngoma. Yo kumuna ndo la mwambi. Wana ndio mwa na mnyaje. Basta que kwa China aligeretie nkaranga numu mwamunde. Hade kore to mumwambi ya kuja kusalita abantu ngare to muramu. Kono kore to ko. Totiga mangana kini. Yo bwa mumwambi. Exceptionary itachi iriogiri ya gwajete. Yes. Use okurigereria. Usogo enjera usmae. Yes. Use post yaye oganja. Ya that feature. Tani kwa mte yo mo dia aba kunyoma na ya. Mukao mwibulika kumwani. Nona tawo kana kugindura mwibuli mukungu. Baba sere tija ba kumwani. Sio mwiko kwa mwanja. Mpanga atio. we boro mwana yende kunacho sakira jirenga mama karali giredia ngero we boro nakimuro ona bayibuli umuyibuli umbiya bwana manyite ngasa buli rwanje umuntu mumurona na nyoma muise kode bwenzi tingo taka ko nyana tingo mwanja yongora yendo ikera mwanjete igo ko mutigira tago sona nyama ngana yumu amukamumura ya igo la saliye deshe bishuya wikera sibari ngene tibaganjana na bange bahite tase bari bora nyama gutara kamena ko baba sana ya umukungu muyaga umusa yona sana anye kende go chenje pasta bane nya sato njere ewiki moja ingane ino tole utambuka ekero mumura kireja rokanya olire nate ta approval kurwase umuyibulyoye kotana kimwamara namara tunabase tariga mura muri kireja umuyibulyo pende sigina cha otabaito okay or no na tatu kwana ewiki ego ekorunse pasta na mwake mando chikachenya kwa chiba gonane gotebanga obo enyuomo no murubiri bwe kanisa no murubiri nyasaye kero tokoyo chaka tiatoyo chake na nyasaye na beko nyarikana toli mushiriki bwe kanisa inde mete ntoli twensi tokwenda kanisa onde nari nero kuna konyoro burabu obo amanya gocha gosoa ko muitaba Yesu asogi mabwaye lakini ntoli nirigo saba no ebanga toli go kanisa go saba korokwo boli nyasaye kura ebwe ko musayenga nyasaye ninkane tyo mukungu ekwego tebanga oyo nyoro mukungu munyori gentekia nande nyasaye ukorwa chakero gusaba ebintu binde nyasaye nabaho kwigora mbyama yero sana pasta na mwalimu kora de manyanga kumanya ba tegereri bane na barigeri nga enyuomo ni gendokere permanent kerengere biya kebange biya watana biya ekiara ngo timore kora sigisa abana moko nyora banyore ni numwe ko bwatana ali muraba bwatana ne kolera biya egero biya bwana sai bonyare koba ekiagera enyuomo inyasaye okubwatani kobomore igororere nyasaye abantu egera bakine baje kumwana yema sana pasta gidunia sokola chiga kichao kana na kusanga maite pasta Joshua wigobye muno asokola libaga kusanga maitwe kwani kinga tunyara kuba to kosemanya na boigo gosira na kwani kinga chiga chito tunyara kuba chigo tingia anene oboroso na kogendera amana magendero akea ituko tobrane ase ewiki ego chenga taranya kwa to kwani amangro ya kwa kwani ke yugre chibicha chago chira senchira yogo ikero ne kwa pesa mukiri tena kwa Joseph Fatamisi tunyara kwa to sanga na pasta gidu na kwa pasta Joshua na sai agosenye na kwa kwa toro bligero bijago ngoro kwa katia imeandize TV. Ndizi TV. Ubwanzu.